Паян Чӑваш Енре пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Ятарлӑ ушкӑнсем ялсемпе, хула ҫыннисемпе, предприятисен тата организацисен ӗҫ коллективӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Халӑха хумхантаракан ҫивӗч ыйтусене хуравларӗҫ. Ҫав шутра хӗллехи вӑхӑтра пушартан сыхланасси, наркоманипе кӗрешесси, ачасене право пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси тата ытти те. Сӑмах май, ҫитес тунтикун пӗтӗм ҫӗршывӗпех ачасене право пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелли кун шутланать. Ҫавна май чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнче тӳлевсӗрех юридици пулӑшӑвӗ илме май пулӗ. Уйрӑмах сахал тупӑшлӑ ҫемьесене, тӑлӑхсене, ҫавӑн пекех йывӑр лару-тӑрури ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ.